guys, aku baru aja kedatangan squishy aku tadi. Aku dari kemarin tuh beli squishy datangnya belum 1 hari. Langsung aja kita unboxing ya guys. Ini dia squishy-nya. Lihat squishy-nya soft and slow banget guys. Itu produk Jepang, jadinya tuh kayak pas tadi aku beli di paketnya tuh ada kayak kertas tulisannya itu bahasa Jepang. Dadah guys.